Nungshiba Shenglaba Lambi Asida, Lairaba Kova Nahagna, Kanagum Mue Karagita Moida, Tatana Ayat Pamagum Uhen Bidiba, Nahak Labana, Makoi Gitamoida, Tatana Kangam the Batana Kayani, Mayogna Haliba. Nahak the Marupang Namut Krova, Nashigi Kunaya Shidagi. Thoi Begi Punsigi, Ahan the Kanazaki Nupiase, Mark Mamana Begi, mobile phone the Kangan Kibunupini, Nupia de Gimaming, Sonia Kowi. Makoyani, mobile phone the Toy no Wali Sanarakpadagi, Nongma, Sakangasi Hadamatam Tanare. Makoyani Sakanga Bunumitagi, Makoyani Nungshibasu, Nomagi, Asumasum Hengalaki. Thoi Bedi, Yungi like the Lyra Banamaram Oidana, Class 10 the Gehenna, Eric Makaki at Octobangam Kitre. Mak Tabak Shuba Nomba Yamna Kalli. Marakta, Taban Matamda, Taban music tin bada, Sidram Neighbor, Hehek Jelly. Aduga, Soniasu, Mark Pok Pada Mama like Kidrabani. Marksu, Yamanu Ibe Mungamadinate. Toibana Soniabu, Asuki Matinu Sijarbasu, Soniagi Yum, Laikai, Toibana Sipau Kangde. Mahagna Sonia Unabasat Matam the Su. Mama Nabadagi Gari wipes Tode, Line the Salaga, Bazar Kumba Amada, Makoyan Mak, Punatinay. Soniasu, Lani Gariam the Tong Laga, Makoyani, Bazar Kumba Amada, what is Hanabani? Tamagi Manunda, Makoyani, Sumna Amoka, what is Hanay? Adubu, Ponda di, Toina what is Hanay, Aduna, Makoyani Nungshiba, Asum Hengali. Taban Tonaba Matam Yorokpadasu, Toibana, Taban music tin Mazakibada. Thoiban Halaktrip Hawa, Mahana Tiliba music singado, Soniana, Pon Dodana, Pon the Sum Tadana, Taba Loiba Pawa, Thoiba Halakpangaibani. Makoya Niga Sikuma Matosida, Thoibadi, Soniagi Wakanda, Pungau Kibani. Thoibana, Matam Ayambada, Soniada, Mahana Taban Taluraga Halapada, Pasapan Lakasing, Asum Pibibani. Soniadi, Yum the Karawana Labaduda, Thoibana. Matam ayamada magi mateng pangi. Matam khara leiraga Sonia ge phone yakidre. Adu phawpada thoibana paw phona na ba haduna mana pairama phone do Sonia da bibi khibani. Asumna matam samga nuksinarakpana makhoi ani thamoi phaw pinakhi. Thaban matam loirakpada thoiba masagi suna ba thabak leiraktabadagi mangna Sonia da masagi sinpham ama hainaba sana suba satke haduna mak Sana Suba Satpa Moyauki. Toibase, Soniagi the Mak Yamnasu Wazay, Aduga, Maki Hinabagi Punshi the Maktada, Tabak Suba Nomusu, Asukimatitan Kide. Matamayamada, Toibadi, Soniagi the Makta, Maki Punshi, Tankai Makatokuna Lagli. Matam Kala Lairagadi, Soniana Toibada Pontorokpada, Maki Nona Lapa Mamana, Mak Putabak Suning de Aduna, Nangi Haduna Tamlaki. Aduna Mahak. Low Kumbazatke, low suge, Hadana toy with the hierarchy. Adubu, Toyban the Kagyakide, Nahagna Darka Laiba, Nahaka Janga the Paisa, Mana Matiang Pangani, Tabak Subazatkano Haiki. Adubu, Soniana, Toyban Hybriada Duna, Mark, low Kumbazat Pahoraki. Soniana, low Suba Hexat Kibadagi, Makoy Ani, Pau Ponaba, Pon the Wadis Hanabagi Sangdi, Asukimatic Latki. Toyban upon the Womatam Dasu. Mahak Tabak Surubagi, Yamna Wari, Hayang Sanarasi Haduna, Minute Amani Wari Sanaramlaga, Pon Hector Kiba, Ashikumay Kayaraki. Toiba, Tapna Wakanungai Tabakayadi, Masada Paroki the Banate. Asumna, Makoy Ani, Nongmagi, Wadis Hanaba, Pau Ponabisang, Asumasumla Lucky. Nong Wadis Hanani, Ninis Hanaroi, Nini Yamuk Hanani, Numit Mangani Yamuk Hanaroi, Asumasum Haukibana. Makoyani, Matam Sangna, Janglina Pau Ponabgisang, Sumla Lucky. Toiban Unasi Hairu Matam Dasu, Tabak Sangde, Tabak Subazali, Hector Hairakuna, Nupiduna Mangonda, Wakaya Hedok Pahuraki. Ashigumba, Soniagi Honoliba Matoke Asida, Toiba, Tabak Surusupum Kalaktre, Yum the later Sulipum Kalaktre. Asumna Asum, Masada Lantak Nabakaya, Tatana Pau Helagli. Makoyani, Pau Ponarakidaba, Tani Rom Pazinkre. Nongmadi, Soniagi number da, Toibana Pontor Matam Dani, Soniagi number do, Shop Ledam Kibado.
phone da switch off leirambadagi thoiba amuk ke hena langtaknaba helakki ma kamdona Sonia da pau phausigge haibagi tattana charangnaba kya phaurakki nongmadi mahangna ikai na Sonia gi manaw nupa da phone torubani adubu manaw nupa dunadi ekoi chichedi lohonggadore lohongmagi matam leple haiduna pau hairakki pau ase thoiba thajaba khak amkhide mahakna karma matam da chen manu hangba matam da chu ekoi chichedi piklinge da sian khrabani haiduna tamlakki asiguma pau achina thoiba amuk hena langtaknaba amuk hena thawai nungaitaba kaya phaurakki mahakna nakhoi chiche da phone pa hello ma ke phone switch off hangalu pau amukta phauna jage hairakpadagi nongma Sonia ge phone do switch on tawrakki Sonia na phone parapka matamda thoibana pau matari base achumbara haiduna hangki Sonia su panthaba tawdana chummi haiduna khumlakki thoiba karimu makha taruni mamittagi mapi sintharaga kappanatana mangna haiki aigi kari iragi damak nangna ibu thadoktuna chatlibano nangi damakta sagatcharakpa asani nangi damakta hinglakka punsini nangna kyara khanna chelabsu aidi nangi damak lepkani nak thoro nanga aiga chen khrasi kadai dano ama na kari gama thorok taba taragadi nangi namang thaduna ai siba phongamgani haduna thoiban hairakki thoibagi wahaiduda Sonia na hajukti matam henkhre nang aigi wakhan thada haiduna hairakpadagi khoisaunaraba thoiba ngaktangi wakhan phathaba ngamkhidabana mangna Sonia da haiki nangna adumna hairabadi nang aigi lenakhiba marising miyamda loina khangangani aduga ai sirabusu sigani haiduna thoibana hairakpadagi Sonia na thoiba ba amuk thindinki phare numit 10 gi manungda nang unaba ai soidana lakani matamdu phawbadi ngaibiyu hairakki thoiba yamna wana Sonia lakpa matamdo ngaijaki adubu numitusu Sonia lakide thoiba phathaba ngamdraba wakhalladuna sirage haiduna numittudi chaplunga lepki adubu minute ani muk leiraga Sonia na tharapka message ama lakpadagi thoiba message tudi paki Sonia na hairakki lakliba Sunday numisida nanga unaba ai soidana lakani matamduda nang yabiyu ngasidi ai thaba ama leibadagi lakpa yadre habadagi thoibadi Sonia bo asukki matik nungsibana mahangna haiba khudimak yaki mathangi nongalakpa numil amada thoibana Sonia gi lekai gi mising amada wari sarubada lekai gi mising aduna hairakki Sonia sienba kuidribani tha phadribani mahangna chelibani paado paisa yamna paibani haiduna pau hairakki matamduda thoiba amuk hena thamoi kaiki mahangna khanki matam sigi nungsibadi paisa paidrabadi nungsiba yada boire nungsiba haibasidi paisa na kudimak leiba ngam boire haibagi wakhanda thoiba amuk hena thawai chak phelaki nongmadi makhoi ani wari sanare Sonia na mangonda chairaw numitta pirakhiba khudai thoibana numittuda Sonia da pibiki Sonia da mahakna mangol asibat kayam su pibiki adubu mahaki thamoidi ngasi phawba Sonia gi damak takiba mami edo ngasi phawba muttana asmuk lehauri mahana ngasi chu soli Sonia nangna karigumba nupa mayumdagi lakpa tarabasu nangi damak lepa ngamgani kaya da nusijari-bano thoibana Sonia bu adubu makhoi ani gi laibaktadi laidaba ina khunba haiba khenaba pal gyana thatkhibana makhoi ani gi laibaktadi asumnadi tamkidre adubu thoibadi solhauri ngasi phawba Sonia nangna aigi damakta lakpa ngamgada boirabadi ai ngasi phawba nangi damak thong launa hangdoktuna leiri ai nangbu ngaiba ngamgani nangi damakta da hingjarapka punsini nangi damakta sagatsarakpa aigi asa kayani adubu ngasidi khangu thakta punamak nangna kahenbiramle nangna asumna nang aigi punsi sida lairaba ina khunba haiba parlamana khairamgani haibase ai ngasi phawba khalludabani adubu lairaba haiba mingtholasi pudana ngasi gi khunai ngasi gi taibang sida aidi hingorani aduga nungai yai phaba ahen batana nangi saruk ojaning manangdi nungai na anoba punsi amada hingluro adubu ningba kairaba thamoy asidi
नंगीदमक सोंजखिबा नंगीदमक ताखिबा अैगी थमोइगी ममी असिदी ngasi phawba mutpa ngamdana adubuk lehorage nungaina palurako Sonia